tun thla to pa hian subscriber zinga van nei mi pathum kan thlang do na kan thil pek tur hi soinga lo mai la a thamai ome net pek man tur cheng zanga thewani do na ni chumi tan chuan zan in video atanga tun thla chung kan video chua kho lo viwa like comment lo pe tu te atangin thlan chua ani anga comment hi thu pa ngai zia tur thelem lo tan po like chin chiana kuzung pui han tun va ringot po kha kan pom vek do na ni a thanda na hian tun thla ni som paria ta tanga ni som thum chunga hian ni van nei kan po chuak photanga chumi kan po chua ni video atang chuan kan thlang do na ni engni bernge lom mandong tur hian thanani don a hriat lo awangin kan story video atanga van nei na dong turin video tinte lo viewin like le comment te I lo pezel don ni o kap luana le ngur ching pui bungkuana ziak tu LLP aro khum aduang chin kap luana chu aladamin aruang le matan midang dai lu asong bol ti thu te kha kap luana nu le pa te benga po asoi hau lova ma se anlal chong phunga le afanu kap luana kop lai ngur ching pui te lungai mit tui hian aka a antir talo thei lo lalpa kholiana zonga lusei namte lal thaber le zaidam inila tun nge haini laldo zinga te pa fa che thodan hian lusei namte le do lak dan phungla apel rok to a keimani khuwa nge tiang hian obbe akan omna chinla arei tok ta e lalpa ilungai namit tui nam hian I khuwa te nun nala achel zo nge ti hi ibenga thon mu che hi angai ta in kasia a ahan chol deta anlal chong phunga bengbula chuan lalpa I pasal tharal that kol ming thang kap luana aladam ti hi shero khai valupa do zinga o ka chuak chu zo lui te kam par tin bom khuai rual te par zu khon thom le trantlang la si te in biak na ang maya zoi ni ma se lal phunga benga zong afia to ker mai lal phunga lungai tuar rei to mai chuar tap chu aron eng ngal se ta amit meng khup lap to khopa amit vun chung lam ron fual nak to po thalai te mit ang main afia le ta ka ka athongal hak haka afa pa te pani boral to ma se ka phluana ala nei hian abe se na mei mit to chu achem al ne hle mai alungai na mit tui aya alom na mit tui aron farta zoka abe se na kol eng moi tak chuan damman ala ometi po aron lantir vele ta valupa azonga amirin ber dozinga dar chu ahan vuan thaka ikamlak thu chu thu takani siamo zinga chui thumin hril tak chu thu dikani in kapasal tharo rum chu aladama mo valupa zinga chu alobu ngata chu ta china zong lalphunga chu atho chuak avuta achuat laya akut nuai mevina ve tuak ta seka valupa zinga bula aron thutle thuai nu chuan khaile pasal tha azonga ro rum berkol tu kaladamani lom ni dosa tate pa fa hian antura anseng thuayanga anthi sar jam chu muntina mu ani thuai do ne ati chang ta faka valupa po amit tui nam sokkara aron nui saka lalpa ibe sei na chuan nitin a hnai zel che ni ti shereng langin ikhuwa nge hian ro irel le anga imi te chuan iro rel thopin zuang zol kholian hi idin tharle don ti hi shereng to khai atile ta a hetia anni pani nungchang danglam ta thut hi lalnu chon tuali poin alo muthiam veka dozinga ho athaliam nuwa pa ber chu za tak chung le beisei na nen eng thu emo chu azot ve hiala lal chuan anu puidu tak chu ahan pom thuka bengbula chuan thu poimo le beisei na nung chu a hril ve ta a lalnu lom chu atap chuak hiala afanu lungaya kun ngiei to le
mu mal manglova om thin ngur pui hne na atlan lut ta nga la reilote a ngur pui po a mel aron dang lama anu kuwa chunga alom na mit tui luang chunga atrap mel chu ama zong a in adu om le ta hemini zinga kher hi zong lalphunga ta chung bil hian ni dang zong a in an thom an di ma an hlim na so sang na satak hi thup angai hle ti po an hai hau lo chun lama valu pa zinga po aron kal le a ma se rei om lovin an lo vaw lama sa a chui don thu soin a chua san le ta ani bu mor a eng rui to a zuang zol khomi te po an lal phu a chop le khop tu do thanga thu pekin lo lama an thok ngor hle mai lal meu mani se lal phunga te chung kwa poin do thanga nor na angin lo an ne awangin ngur ching pui le anu an fe ni tina pa berero do thanga ral rot poi do truma a hliam awangin ke bai titi in a box sop e si chem tuila me chenau pang alani awangin apa nen in laman ngak thina achang phe chuan lal phunga hian mau tiang holin ngur pui te nu fa chu an ei rong tal bol sakilati in lo lama azui ve hial thin ka phluana pa puchal ji ka te pa fa po an uber khiang lu ta ke bai chomin an tul pa fa hle a nuber in lama tap chut ngai nen an farnu ji ki po ahman hlela ni bera anni ang bokin do thanga ti du da tuar chung tin te chu ol ni nei lovin asura sa nuaya an thok chuaka heti lai hian do thangan apa do sa ta khuwa atanga aron pem pui tak chung ko za don te ero in lama muisa faisa e turin an lal vok chum mut mai thin bung masalama kan riat to angin do thangan aron chom tak te hi do thanga hian avau hle a anni ho hi chu kholam ven chuan lamin narum alak tir ngai hau lo adan siam zuin do thanga hian zuang zol mi chung tin te thora hi ama le a khobil te nen hian an ai tur ani ti dan hi avong khau hle a an kum masalama tiang tho hian zuang zol mi te tho sa khomin heng chung ko somriat lai te hian an ei bal thar hi an lo zen pui to kha ani a hetia an nala hi do thanga hian ami te tirin akha tokin abi thak tira adu anga thok thalo tela shemna salama choi tir lo le vuak ator tir fo thin po yan do nu loka an thok zom le ta po hi nikhat chu asura sur nuaya atum sa ti hlotin nan do thanga hian ka phluana pa le an uber lu ta te chu a ko tira hemi tum hian tuala an pa fa hian akhua te a chai tir vak maya puchal ji ka phe chu an chaina lama amit le lam an hol siat saka aban ru te hial a avin a hliam na sa hle a zuang zol mi pui te thin rim tur la do thanga khobil mi pui tam zok ni si te hian an khir hne hle a an vela an tap sekawangin tuma che thei anom si lo atuk ni na ala an na pui lak thul lo turin do thanga hian an vain a phu chuak le a hemini hian kho cheng chur kara zuang zol mi te thok chuak chu an lainat om tak zet tlailama pa ho te lo sul ho chu lo zau pui lu kon laia an in to khoma an din mun sem em maya wanga an lungai na mit tui nam in shruk sak thei tuma an om lo valu pa do zinga meu point hei ang re ngalu seidan palzuta mi te hnuai chian a hi tun tuar ngai tak mo laldo sa ta te pa fa meu zongin nun ron na rabi an hlena thina thang wal mai la du tok zai an rel silo ti in an hun man mek chu pal chua a hau tak tur sia a soi chuak ve hiala an zinga thok ve nu ho tele nula te me chenau pang tele mi panau pang tela an nu an pa te an pi an pu te lungai na hrethiam ve tak chuan an thungoi ngia ya an saltan na la kata hi chua tikni neidona in hreto lo an ni na chu
an mela mu thein alang ve hial hetia an in hor ve lai hian an be sei lo lama thom an hre thuta an chak lo zau puilu kon zal lama tlangwal rualte ron thum thla huk chu le hoin an meng phok hlom hle a reilo te a an be sei lo do thanga pasal tha kol pora aron langa a hnunga a koi hruai mi som nga don te po hu phungin feinen thalnen chemnen an ron in lekter fuka kol pora ron thleng thla chu athin hi arim em maya an sal charulai ang maya a en zuang zol mi puite lo sul ho chol lai chu aron vin na sakher mai nang ni ramsa ang leka ka ngai te hian chiat min thlenani vai zongin ka that mang vek don chewani kha kalaya sapuitla ron kho chuak kha in mit khan a hungei turani a ami hring sela nang ni ho tan hian tu ani la hai thailo khopa chiang alo bi mutura ngai zong in ni tile zuang zol pa ho te om khom nakara aropum ken lai vai chu aron rual ta mi maya pa ho te chu an thal top topa kol porala in tu ma chu dim ta nge ti lo chu an tlu to po ropum ke pop khopa na chuan a hlap zui thuai hloma nau pang le nu ho te mei chia te hlau thabar an tap chua kol pora koi te la in tu ma dim zui hlek lovin an ron phing chil zui hi anita bera hetia rong taka chet an lak lai hian khonge khon bol puchong ira fatlum toya le ala tu sapui kha in to ni tu ma hian kha thil kha je reng su ukhai nang ni salkoi rual te hian lalle a khon bol te ebzong in thu in je pangamo tia au thom aring hle angai na hello takana tuara tal buai zuang zol nu naw le pa ho le tlangwal te chu an khoi na tual hi ani pera ato pa phe chuan ni khuwa hремang lovalet reng anom tanuala kol pora chuan ato ria naw te u konge sapui nu khabi ilangin an ni po kholama liam tari te se an thu hriat an je pani vai zongin khuwa kan kai le tika ka that mang vek don ani ati ta ka chuan in ngai sak na chu atop ta rama zuang zol khomi ta tlu ko I ze zuk hi an liam san thuaya an liam nuwa ngur ching pui po in anu thisenin abual zui chu apom tho troka ngur pui chu zu abik ani angin tu ma in an khoilova anu rap huala chetla do thanga koi te hi ngur pui hian a thei topin alo eplet ve a ma se an han kalkian me chuan pa ho zinga thi chonga let der an om nuala tlangwal pakhat lenga phei chu do thanga koi te hian an sat hlum to alo ni a thei to pa in boy somin kholama an in chom honga an thlen me chuan leng len hun akai der to khuan kai hnu lok hian kol porale akoi te po an ron thlenga lalhne na kol poran sapuile arol tharlak mualkil faparuang an mulo thu a han soi chu a hapuya trial na sa hle a laldo thangala a thutum luawa a pasal tha te me bum thei tu sapui chu a fing mange ti bak ngai tu adanga nei me ulo zan lama po ralveng an in da uluk hle a sapui khan khuwa hi avel zuyarin na an nei riawa wangin an omanuam haulo pipu te huna sapuin mishing ase china hi chuan khuwa avel zui nga ye an lo ti thin renga mishing lak ching sapui te hian an zong chang du awangin ran lak ching sapui a in tha ngei po an tum ru bik thin ani laldo thanga thurot angin zanlai kaya po tlangwal ten zolbuk an loi lova an sapui to hian an khon bol fapa rol thar kai tir meu ala ka wang hian mut ngut ngam chi anilo nu naw mi puite po enge motak hian amol tlata zanlai pel raka po thin thiamungam an om haulo ngur pui poin anu hliam en kolin amonga hung man meulova an hun ton me khi ritte ma se aruk taka athu hriat hian be seina le malam thlir lok na asiam sakve me ka
apa po tap meilum hnung puakin ameng rana ante berero naupang arual alani awangin an boruak ton man phavelovin amu hil seka ruamal tlareng la atam tuala khuan masa a khuan don vela chia chuan helama kha engthil nge ningai pasal tha te u engthil nge ningai lalmola tlan ru tia au thomin khuwa chu aron thong tamaya ruwa surkara pasal tha kol porale akoite mi za aya tamma te tlan thom ari khupa tual tui hok an pal thom ri chuai kara mi papui tling na tuar tre thom a khek chiau vong bok pasal tha te u helama to ke kha khonge kan pasal tha kol pora kan vangai vemo tiao thoman hrele a he thoma me hi zong ngur pui te nu fa po in khum pui mong an chu ve raka pa ber po in me atimit thuaya kong kabula pon lam ngai changin a thapui khur dar chuan anor bing chaka chutia hlau thong taka angai chan lai chuan an in chak tual zol chu aron ri thum popa patling shok ham ribor bor thom a riat chu ne taka engemo nu son thom hian azui ngal zata thomare hlot tia chuan oi kanu kadu lo tia mei chetre thom aron om le a mei chetre rong na lama hian kol porate ho po anron in lek thleng thuaya kol pora chuan kol pheng wo thlara pi hnoli te nu pale an fa te lu kapuya an loading thap chu a han muwa an ni la in an tuala thisen bo phei zui chu an lo ko khur ngata e khai nau tu kan sapui huang tau zet chuan khua aron vel thleng le ta mo trial thangala lalmuala aring ru sobbuain atlutoa hei helaya la kan zinga tuber thisen tlange ti la fia theilova abuak tak nuai hile chalkheng bong tuai marlu veng lam kha chuita ulangin kenin chuadai kan ron velangai ta man mo in cheta cheu mole ti in au tuara arel angin athen marloi veng lu na lai thisen buak thlak zui na lama an thoka a hovin chualam dai shula meicher ken remlo khopa ruwa pui bokara kol pheng le uar thin rin chanin an thokta nau bong tuala ruang a orlo pe duai an han mu chuan kol pora thin rim ain sho sana sa hle a bonga ruang hi komkar thimlaya azang thal zongin alo thal renga kol pheng thlara an han chian ngel poin sapui nu ma malman faktur an mulo hle a sirkoi zek zukara aniak ni om dewalang tela a pherna sa in kol pheng thlara azong chian fak har sata kani hetia an phek buai hle lai hian sa sang buluk ninge ya an ngai mi ato rol thar ro rum laldo thanga thisen cha ka kol top thang to eroin ama zong tu te mit len na lam a perbo san ne hle a ka phluana hian leilama tran kho zui mi alovin lalmual kil pakhat in chung di so shula a chem tum lek va in ading kun cheu maya asa sele turmelin ruwa surin asam buthazet mora fartluk kluk khopa abual hu chung po in amit meng alafim hle achema thisen kai te chu afartluk kluka amit ha reng te hi anlu po ladu lovin ahnu ma a pher thei ang beralang turin an shok atai thler sak vak thin hi ati sual lo chiang hle ani khuwa war nai ta ti a hriata wangin ka phluana tan pilbo a hun to hle a ka phluana hian laldo thanga in tin zon ma se ama lo do dal masaber tu atha laya atre man ram khan atum khat nan atum atitlo ta kha ania ma se du tok tamai lovin atho ni na anrin lo na lam chua loi lama ngur pui te in zuk po ram tuma aput liama khan tu emo ama lo mutu kha ada thale ta kha nia khata china an chi ai chebuai talu tuk khan lo thei lovin mual veng lama anor luta tatang chuan mardai lama
put bo ta ramin dai hnaya lo ngak tu phung thang ale loi ma nga te chuan hlau thong zetin an lo ngak to nen kan nawa chu i che sual na ai i tong do ne moti in kan ron lut ve man thela ni e ti in phung thanga chuan angai tu man hle ti te alo hril vuta ka phluana po anui saka chak takin an mi shen be mual kil fapa toya an dana lama an let le ta a toya hliam tuar lo tlu zoi reng chu a phuar na te an han chata akut kolbuna an hnu liam hnuwa marlam zel khothut tlang bul thut lama an liam ta a hetia an ni ho an liam mek lai hian valupa dozing ate ho po khua a lal do thanga thu pekin dai velin an buai hle valupa hian anau te chu sapui laka an himnan ti in tuma maltlat lo turin a hril lok hloma tuntrum sapui ron tla hian mishing hlir atum ta a hian dozing a hian ngai tuana thui takpo anei khiau to khua a entika do thanga thin rim chuan lalmuala tlangwal te a ko khom veka zuang zol khotlangwal te chu sapui chet lalai veng thatok lova apu ti ti zuita a do thanga ang thin rim hian trong kamla adu tuilo sot hle a atop lama phe chuan mengsen room chungin valupa dozing ale zuang zol khotlangwal te chu akok zo tangur nangni ho hian zan lama khan sapui hual tuma chet la kapasal tha te in thlop thalovani nangni wang hian nun na kan in chana kan pasal tha te in thlop that lora kan muni hi le he sapui hian khua hi a uam ngun ani to bera alo thole tika zong ama tonga in tlak lo vai zongin kapasal tha te thalfang in tong to ngai turani tin aw ngek ngek maya kol porale akoi bil tela in zuang zol mi te chu sapui jim thadu lo tia an lalin apu na chu thudi kani zia an lo aw puina sa hle a atopa phe chuan do thangale apasal tha te hian ro rel na nun rong zet le mak an rot chuak ta hial mai chuan thurot chu lal do thanga nge chuan ding mevin aron aw pui le a an thu po asoi chiang tutan ma haider chi rual ani lo a otreng tham chel chu chu a han thian khura chuta avai bel pe ko lai don thial sok pa chuan he sapui hian ran thi sen a in mishing thi sen adu awangin hetia kan ti hi angai ka ti to khamo kha chena ta pasal tha huai sen tia in lo chal pasal tha chalji ka ngai chuan sapui hi thlem chuak sela ani mi huai sen chuan a himna tok turla alo ngai tu a man tura ka ngai e hetia chocha kan in siam hi zongin sapui hi aron in lan nge yanga kan chocha pasal tha chalji ka a khoi ma in kan pasal tha te chuan chet an laman ngei don tila ka chiang te kele aron tile ta a he arot na thalo tak hian zuang zol mi pui te lungai abel cha hle a ka phluana pa kher sapui chocha atan aruat hian do thanga ngai tu na hi a pholang ngal vek bok lal do thanga ro rel dan me chuan zuang zol khomi te tra na a thlen tak mewa lal phunga me poin tuna zong ka khon bol te zinga kamirin an that le don ta mo engtika nge kan tan khu hi avar le ang le ati tlok tloka lal phunga hian ka phluana pa in akai hiala puji kanen anin kom ta hi an trong tlem dun kher mai valupa do zinga po tun trum zong alungai tak mewa lal do thangala in ke puizim na hian anni ho hi telve arem tiloti apuang mi to si nuber pidar tu ipo atrabang theilova hemini nitlak dona pa ber chu sapui chocha ata na khal chu ani to don ti hi amang lam la ani der silo lutapa hei em hi zong khuanu rem ruat thi dan tha a po ruat chia karuat talo tuna zong itel lovanun mang tha ang maya damlai zinga chiar tlak po kanito love ti in atrabang theilova an fa uber luta po akun ran maya
ani la ke bai ram tuilei lo vatol mai mai ani to si awangin an tuar na zual lo thei lo ka phluana u chi a chem ji ki po a trap bang thei lo wa ji ki hian ikal na kakal ve ange ka pa ti in apa chu zui ve atum hiala ma se puchal ji ka pa azonga se helle huai sen chuan an vai chuan a hnem mola an lal lungai mit tui nam le thin po a hnem thiam hle an hun ruat alo thlenga kom chaka pasal tha kol porale a koi te thom aron om ta nau te u zuklut ulangin kan midu puchala chu zukai chuak to ule nun na kan chan tam ma hian ani zuang zol kho pasal thaming ko hian sapui chu ama chonanga afa patha po in ani zong aron chan him mai o masin atrong kamdeu so na le ka phluana thla hial ariam na thu chuan in chung lama om lal phunga le puji kate anor na zual hle a ti thei nei to lo an ni na din mun rap thak ziala an hre chiang kher mai reilo te a kol pora koi mi som an ron lu ta puchal ji ka chu koi hrui lian tak tak mangin an ron hnung khir ta mola nu berle an fanu nula chem ji kiten uai hle ma se an ni chu kiang to u thin du lo chuan ti in an the phar lop lopa tuala an hanin kai chuak la chu ho in lal do thanga khomi ta chuan an lo bor luya lalmual an in kai thlen nuwa muang lovin an kho mar dai an pana an kho thut tlang in kho thazui lama an han in chai liam chu dai tina mi puita chuan an thlir thua mai ani zuang zol kho thut tlang hi alen e mawangin chan khan thatak tak atam hle a sapuile ral to palni khuwa po an kho thut tlang pang khoi lai emote hi rem changa lak theina ani nual mai pasal tha kol porale akoi mi somruk te po in sapui khan chu an hre hle a heng lai kham kar le kor chekara hian nu mala atama wangin tlangbul thut chu zuk thlen kher ngai an ti chi alo zuang zol kho thut tlang pang thlang her hreta kham kara tran mun kho an rota helai mun hi kham sang vak lo in chong zui le luite in kho zom na lai rohung le thinglian tak tak in zar zom rui na munani khuwa thim don ta tia kol pora chuan akoi te mi pathum a han tira ani pathum chuan puchal ji ka chu an thlun na hruya ka in kham hnuai lungpui kara an han khoi ron ta chu an thoma ngai nom te chiam lo thisen lirin abual zui to puchal ji ka chuan ni khuwa a hrelo zui ani titia lungpui chung lama an han hlan kai lai te chuan arum dap renga thlam tiat lai alian lungpui chung lam ron zar tu thingzara chuan an han khai dinga a thisen far tlak reng chuan lungpui chu aluan sen thangal ze zuya khopui ri hlur hnuaya arum le ka thin chuan then khatte omero atinuam lo hle a an ho tu pa kol pora ero in athal ngul lian pui kuai pun chungin puchal ji ka an thun na vel zong chu amel kual na sa hle a akoi te po thingzar le lungpui ka rem laya an tom kim thua pa an sapui cha vela aron lan hun ngak an ni bok nen thal tha ma saber tu ni an chak zek hle ome lenglen huna pela ruwa tam na men lo ron thleng thom po ari zui buan an be se yang nge in tuibur muam da ni leka an thang loka thom aron oma chu vele kol pora chuan khaile naw te u kan tumla ka tla fu do ne ka kam thot to ang cheu khan tu ma hian sapui kan keuna tur ani phot zongin kan cho cha mai hi zong saipal kan hre hau turani lofa he sapui nun na ai hian ani nun na mai hi zong a hlu lo fe ani ti hriat turani e kein aron lu khan khu ka han tlak chilanga ka thapui thlo phazat zatin in thal in ron thla turani a han ti supa aral pui rel asoi sup lai hian
rua sur buan kara ngopui thing na kar vela rua tui dir tar thom chuan an sapui chan thom chu a hlia khu le zo thin ma se reilova aron lu khan kham nuai chua lam luite dunga chuan thing tang ra tlia thom a hrele a heta chi a hian kol pora chu rum dut chungin a thok pheita kol pora chuan sapui chu akap tu chan ngei tum takin a thom omna zon nai taka tran mun arem chata ma se an sapui chan hian enge ati don ti shelo le ka a thok phei ngot mai hi ati fu lo kher mai sapui thom ma saber ron lan na ep kham nuai sul tlak lam daya engemo thum dop an hriat rual chuan thom omna bula tom mi pani te mai chu engemo hian aron the lum papa anni pani in kol phezor thlar enga an mai an huina kut pha an han en meu zo an kuta chun thi sen lar zet hi ruwa tuinen in fin nuain alo sen zui tamaya pakhat zok laulu tuk tre thot thom chu midangin an ron bor haka an han in chian meu chuan an zinga pani chu an lo kim to der lo kol pora ko tura an mitirla kol pora chuan alo vin na samaya eng aya nge ni ka sapui lu chan ai min chan khal tuma thom iron chua chule hetiang ni khuwa thian te salu chan tur khal tuma phi sek te chu van ne an om ngai lo ka ti ngai kha ibeng khan ala revelo vem ni chule ti le achem vayarual tamaya a koi nge zinga mi a han sat tamai chu an buai zui nuai hi ani to bera an tum lo lova thil lo thleng ta thut hian an zinga rol thar deuh te phei chu hlauna a siam sak na sakher mai kol phe eng zor thlar enga amisa tlu sop reng a han thlek le zuk lai chuan sapui thom po aron nai to hle a ma se kol pora hoilet le hian ho tu pa to sul kan to ke tia au chunga anau te pathum ron lang thot chu a muta a kol pora makti le hlau thong chu azuang tho zoka anau te a han fin phei lai hian pakhat chuan ho tu pa he sapui hi tha thiang lo nia moi ani khalaya athom a om reng lain helama bukale velate aron se man reng tamai ti in an hoi phok na satamaya kol pora chuan room dut chungin a koi te chu a han hruailet avuta an tom khom na lai an va thlen meu chuan lau thabarin an lo tom khom vek to e khai helaya hian khatia meichia ang maya mei khupa tom turin emni ka koi chua chuni zan ina nge hian kan sapui lu la kan la turani ka ti ngai khamo khoi nge thangkel kan pasal tha cha chu la tha ulangin chan khan rem zo ka khai le ta u khai mi somin bu ka ta thian dun kha loveng ulangin midang zong ka hovin chan khan thlakin kan chele turani atita khura hetia rot na thar anei lai hian sapui chan khan tura thatur melin kol phe eng uar thin kara chaklama pan vuta ma se an cho cha puchal ji kala thatura atirte lolet le te thu soi awang chuan hlauna na satakin aron thong ta tlata kol pora chuan a hma ading a koi pathum te chu a thlek renga anila an hmai vela ruamal tlafar tluk phena an mit meng hlauna thabar na ne na an khurdar dar chu mu mai rual an nilo an zinga pakhat kelkonga chuan ho tu pa uji kala khoya apetek tu hriat phak anilova kan phuar na hruitela ain khai na ngaya ain khai la in a melero mu pha ka re nga om talo mai he mi sing hian huai mi te hi apai reu nge ni kan thian te la ka chet na ron thota sapui la kha athunun ni nge ya kan ngai tak riek chuni ati chul tamaya midang te hlau thabar in hor le kui la chu thok le khata antril huka mani him na tur daptang tini om shimin antlan dar ta ur maya kol pora thin rim le mang ang chuan ru apui van on sur thum dur kara
a orol to pin aw ma se tuma aw din chi an ni to lova anom khom na kham nuaya hian launa tharau chuan thla azar na ne moti turin tuma ron loi le ngam an om der lo kol porakiang a hian mi som ni vel chu an la tap nge ya ma se heng mi te hi cha chuang ngam tur mel pu an om to hau lo kol pora in thing har ma saber chuan akhai hetingot zongin zong dan chep ang main sapui hian min vele mai ta don do ne khoi nge naw te u kham chung lama kai ta ilangin kan nawate put bota ero in khua an pan tura ngai mai te ang ukhai ma reng reng se mani sahim nangot dapa antek bota duak hian kapoyan soi ta rima khua kan kai ti ka zong ponfen ka fen tir hlom khopang le ti ina in show sa zui ngula akoi te ero chemai ngam an om lo hle a an mi chacha abawa nu mana sapui pakhat mai ni lo pahni pathum in kop angalang tlatin helai an thong ne em mai hi an tan hlau lo chi la ani lo puchal ji ka nu mala dap zui ngam an om to lova an rin dan bera chuan puji ka hian huai mi te azolanga chung huai ho te chuan phuba la in an sapui vul lai te chu an ron tir ni ariak an ngai ani ber atum khatnan pasal tharo rum takle che sual ngai manglo ti a chal kol poran akoi te athunun zo to lova abula tap mek te ngei poin an ring zo lo tran tlat to an hlau ang nge in an chung kham kai na thing zung thar kara arem laya an in ban kai chho tran hlot tia anu nung beraron kai pakhat chu engemaw hian aron zuan tamaya atla tha chuan thingzar kar adel tliak tharum rum tamaya atre thoma na tuar tila hairual lovin a o achuai raya kol phethar enga amala mu theani derlo atla tha in thingzar adel tliak chethaluai ero an hu man rama letlen om vela meu peichuan a au thom po hriat tur a om tolo kol pora kham bung kai to chuan aron au lua kol pora hian anzinga tu te emo chu hliam zuk ngai ven ngal turin atir ta a anzinga huai sen deuh bera an ngai kol pora kai hruai thin lut vela le mi pali te chu khurudar dar chungin an let thale a len zuk thlen lai hian an nawatlak na laia thingzar lo tla nok nuai te chu an ve pheita a ma se thui ve man tu ma an om lo an zinga pakhat chu palian zat hian aron zuana pakhat la ama aron pel zau tu chuan engtin nge aron khoi man ti reng hriat pha kani lo alu tlalum tol chu luite hnar tui hoka atlaluta ala bang mi pathum te zinga pakhat thing tuluang nuai chuwa a bokwak lut lai la akere kaman tu chuan a phi dok zui zok maya alu tlangal top chu ama phi tu chuan alarang hle a lungpui nuaya athe lu no nuwa abul maya na chu aban zui zawa zoitele omzenei zatin a hantum raya chu vele mi pahni hi abula anron lut ngal lola an pathum chuan an han in beron ngal zawa chumi nuwa mi pahni dangte tom na lungpui khokrok kara an lut pheile ta zala an zinga hleitling berle naupang ber chuan chaklama alu khal pakhatin chualama a hel lain pakhat chuan mar kholam lungpui in sirkar kozau lam chu ave ngal zata rei nga ngai lo chaklam beralu chho chuan tum khat chu rum dut pa in alu khung ta maka pakhat poin chualama tanga aron lu khunga wangin akara tom kol poranau te pani chu an thabar tak zet mai chantlak kan lo me min chanru tia lut vela mang ang au thom chu a shok ringal bor thomin ati to pa pakhat au le chia point a o a chuare lo lungpui kara tanga mi pani ron chuak ta chuan milu an ron khai sen zuaya an thlang lama lo chang tu an zuk fin nuwa kham nuai chualam an panta a
thui takan kalma in lungpu ka an luta an milulak te chulai puk chunga chuan an vom lut le tak mia an chuale lai chuan kham chung kaina rem tur dapin pakhat chu thingzar kara ahan kaya aron chukle chuan ngoi te u kolpora hian kham chung khi atom chil don tariu nge ni thoma nei ta hau lo mai khilaya khian chan khan aremani zongin kan tan che ta har samai theya maro chu akhan tlak chualam luite kam leng kir kha kan kai thei zongin kan leve thei donin ka hria atita sapa trong kam ni khatin an han in besak sapa chumi hnuwa an hnuai luite luang ri hak lama chuan an let thlatari a rol rala chet la kher zong ka phluan an nuam ti zong takalo ni nge ni milu som don an han lader mai chu anui sak maya akop pui poi pasal thakau phung thanga le loima nga te po an che thabok nen an trumlak fu zet hian lal do thanga chu athong bui nge yang le do thanga mual kil puchong ira fapa rol thar toya an thun na lui te kam chualama an han lut kuala ka phluana pa puzika an da that na pu po an thleng le then to puzika ero a hliam na tak te awang chuan biak tlak mang lovin alo hlom renga athisen chuak rengla dan pin har sakopin alo na saman to phung thanga chuan heile kapazi kala a hetita sia kanau nang zongin lo om puiri langin kol porale akoi te zik dan khi chian le zong angai o masin mualkil fa pa po chu loya hian zukhuai selangin helaya hian nangin lo tom chil ta phot to khai a hantia ka phluana ero angoi ngala apa chu bia khar tumin a han ko le sap thina ma se khowar don naya phung thanga ta thian dunin kol porate en le tuma an chua don chuan puchal ji ka chu aji ara achat ta maya ka phluana chuana oma pombein a ko sapa apa achan chuana lama a thorim na chu engma lova achang ta ti po ain hrechiang viau mai phung thanga le loya te po an kun raya loya thinrim in sum zo talo tho phut chuan do thanga mual kil fapa toya le thlom reng chu avarek ritabor bor maya ma se ka phluana tho vut chuan achel thuaya he mishing hi zong ala damanga ya ni thian pa kapa nun nala anun na hian a thleng zo lova tuna zong kapa tha a chol theinan do thanga lu le kol poratelu kalak nge yanga ya ni atikur data loima nga po ain sun thuaya anzinga nau pangber apui tling riau le aril ru afim tat reng hian angai san atizual hle mai phung thanga thin rim poin toya thabar khurdar dareng chu amel khui maya toya hi tha an chak e ma wangin in thunun zo lovin an khurna sadun hle ka phluana ero in muang rain in thunun a hun ri thu a soile a khuwa en tika apa ruang dai dang bai chu luite kam mun rem laya zalin lungan tian nan ta a hemini hian khuwa po a cheng zui le a kol porale akoi te po jing fir khowat nong chuak nuaya an khuwa an kai to ni kol pora chuan lal ina kai thuaya lal do thanga nen an han ti zui mel chu a mu nom lo kher mai lal do thanga thin rim chu ain ro sa zui na sa hle a he sapui le amise akon bol upamin ber chong ira fa paruang mu chu soilo sapui la mu chian thei der lova aron che thin ti thu adon hian anor na le vai bel pe lai don thial ke rap pa chuan ading hluaya hei ang renga sar thina thin thong le mak takla tu khuwa ama wala thleng ngai su khai nangka pasal tha berla ikoi te atam jok om na po shetamang lovin sapui chuan aron ho che anita bera chuwa chapa ikoi te koi khat dai don an thingei nia I sheta hian kele kapa minghial zuhan ti chia mole pora he thila hian huai suak bak tak ain rol nge nia I hriat na hi ke point kapom ta hle a
he huai hi kan tlon lung oi tika azong sapui mai hi kan chai thei nge yang ai nga po chu ni se i koi tam ta lawak dar ta te chu han ngai changi langin a thu soi ti to mak khopa phokin mualkil pathum anron kai roka an zinga pakhat chuan lalpa kan pasal thakoi tam ta la bo ta te chuan khuan ron kai e an ni chuan hlau thlabarin khua an ron kai thu an soya zanlama an hun ton rap thak an ti thu chuan khua a al chua ka ni ti ti e aron ti phok sha a do thanga po chuan chungmi te churon ko te u khai hei an ho tu pa me phat sana an tlan seta kha shem hial an ngai ta oma sin ati bung zui nguta kol porapo alo in sang pi ngal lua naw te zinga vak dar ta te chu shem lova chua mai tur an ni lo zia alo soi ve me bok chun zom le zel tur